Wesh, là, ça, oui, j'espère que tout le monde va très bien. Nouvelle vidéo. Aujourd'hui, c'est le vlog numéro 2 pour le vol de Istanbul-Samsun. À 19h50, je crois, le vol, ouais. Du coup, là, on va passer tout ce que vous voulez. Comment ça va. En fait, Istanbul, on a fait un escale. Zahma, de base, si vous allez voir le vlog. Ah non, şu exit yazıyor orada. Çıkıştan gitmen lazım. Yok. Çıkıştan gitmen lazım çünkü orada iç hatlar orada. Oğlum gitme. Şu ortadan gitmemiz lazım. Gelsene. Gelin. İyi tamam bakarız. Du coup là les gens, en fait on va aller voir le vlog 1 pour tout savoir. J'ai fait Paris, Istanbul sans faire. Çıkıştan git. Ya dede çıkıştan gitmen lazım. Là, le vol, je crois, il est à 19h50 là. En Turquie, là, il est 17h, je crois. 18h. Bak ne dedim ben sana? Ne dedim? Tamam Çıkış oğlum. dedim. Tamam. Sordum. Evlat sordum. Tamam sor da ben sana ne dedim? Tamam oğlum. Ben biliyordum. Bir ay önce babam dedi ve öbür babam da gelmişti. Unutmadım. Je parle je connais. On se retrouve vraiment quand on va déposer, on va faire le bagage contrôle. À tout à l'heure. Du coup là la famille là on va aller dans les domestiques departure. On va à Samsun là, on va passer par les contrôles. Ah, get. On va se retrouver à la porte. On se retrouve tout à l'heure. Les gens je sais pas quoi, du contrôle. Slay bir bakalım. Regarde le panneau là, des trucs. Ah, j'ai mal au pied. İzmir, Ankara. Samsun yok. Samsun yok. Yazar şimdi Ha, en altta. 7.50'de. Daha açılmadı kapılar. Daha yok. Samsun. 7.50 saat kaç? Saat kaç şimdi? Là, et les gens, écoutez-moi, grosse, c'est un gros truc là. Et pour la première fois, je vais monter en passerelle à Istanbul. Je crois qu'il n'y en a que 5 ou 10. Et là, on a eu vraiment de la chance. On va aller dans le vol de Samsung. On va aller en passerelle. Là, l'avion il décolle dans 1 heure. Donc, dans 30 minutes, je sais pas si on va faire l'embarquement. Là, tu prends des petites photos. Petit agite. Il y a des petits Pegasus là-bas. Ils vont me mettre en passerelle. Regardez, je vous dis là, on est aux endroits des passerelles en fait. Est-ce qu'il n'y a pas un petit décollage là comme ça? Un petit décollage. Je filme un petit décollage. C'est passerelle aussi, ils vont me mettre en passerelle. Ils vont me mettre en passerelle, c'est la première fois que je vois ça. Asabi. Et puis Istanbul, c'est full le truc. C'est full le passerelle. Mais Asabi, oh là là. Bon, je reviens après. Bon, les gens là, on y va. Ils nous ont mis en passerelle. Gel gidelim mi? Aa, bak bizim uçak. Très bel avion. Je crois que c'est le bonjour. Uçağa geçiyorum. Tamam bekle. Açmaz ha. Uçağa biniyorsun. Bakmıyor mu? Biz uçağa bindik geçtik. Herkes doldu yolcular.
Ne yaparsan yap, kendin bilirsin. Kendin bilirsin, hadi güle güle. İstersen gelme. Allah Allah. On a lâché le papy miskin. Non, je rigole. En fait, il a la flemme de venir, je crois. Il est bizarre, le papy. Ya düştü düşecek bu da. Düşmez değil. Benim gibi bak. Benim bağlı. Şu videolarına bak. Güzel bağlı. Güzel bağlı. C'est bon, hadi. Valiz. Ah oui. Écluse mu? Valiz babamın değil. Yürü götür. Götür geç. Ouais, en fait là, on va manger aussi dans la... Nereye gideceğim? Même si c'est dans le pays, c'est 1 heure de route. On a 1 heure de route. C'est un mec qui fait la pub ici. Il est long la passerelle. Mais au moins, Zara, il va faire ça. Pegasus Airlines, merci. C'est très gentil de m'avoir pris. Non, je reste pas. Pegasus Airlines. Gelmesin ya. C'est parti. Bonjour, Samsung. On n'a même pas de terrasse, on n'a même pas de décollé. Hoş bulduk. Şuraya bak, burası aynı. Burası. O da on est encore à la même place. On est encore à la même place que l'autre. Je t'ai vu. Aa geldi. Koştun mu lan? Abla boş. Neye gidip buraya boşuz abla oturabilir ya. Anne de böyle bir şey demeye mi çalışıyordu yoksa bana? Şu anda yok. Bak, zaten Zaten son çağrı yazıyor. Yolcular bitti zaten. Gel otur. Ha, bunu koyalım mı? Est-ce qu'on est tous à côté? Parce qu'en fait, tout à l'heure, on dit pas. Ah, les gens. Bilal bunları Bagajlara koyuyorlar. Bak şuradan. Bak. Yok şey bizim bagajlar Bunlar gitmiş. duruyor mu? Oh, ils sont déjà mis. He, dursun mu? Enfin, on est à côté. C'est quoi, moi, les gens? Je vous laisse là. On revient au décollage ou. T'as capté? Allez, ciao. À tout à l'heure. Et regardez la vidéo vlog 1. Instructions, fasten seatbelt signs, all other illuminated information signs and placards. Our family here at Pegasus Airlines wishes you a pleasant flight. On va décoller. Değerli misafirlerimiz, Uluslararası Sivil Havacılık Organizasyonu kabin emniyeti kuralları gereğince uçuşlarımızda elektronik sigara cihazları dahil olmak üzere sigara kullanımı kesinlikle yasaktır ve uçak tuvaletlerinde duman dedektörleri bulunmaktadır. Kemer ikaz ışıkları sönünceye kadar kemerinizi çözmeyiniz, yerinizden kalkmayınız, başüstü dolaplarını açmayınız ve iniş esnasında çıkış sıranıza riayet ediniz. Bu kurallara uyulmaması durumunda Sivil Havacılık Genel Müdürlüğü tarafından yürürlükteki yasal düzenlemeler uyarınca idari para cezası uygulanacağını bildirir. Anlayışınız için teşekkür ederiz. Şimdi lütfen koltuk ceplerinde yer alan ve emniyetiniz için önemli ilave bilgiler içeren emniyet kartınızı inceleyiniz. C'est parti. Değerli misafirlerim, Dear guests, in accordance with ACAO cabin safety regulations, smoking, including the use of electronic cigarette devices, is strictly prohibited on our flights, and smoke detectors are installed in the aircraft lavatories. Please keep your seatbelt fastened, remain seated, do not open overhead bins, and observe the exit sequence during deboarding. Failure to comply with these rules will result in an administrative fine imposed by the General Directorate of Civil Aviation in accordance with applicable regulations. We appreciate your understanding. Now, please review the safety card located in your seat pocket, which contains important additional information for your safety. On va décoller. Enfin, dans longtemps, mais vas-y. Après, je vais vous montrer l'aéroport de Samsung qui est très petit. değerli misafirlerimiz ve sevgili çocuklar, Türkiye'nin en yeni uçaklarına sahip Pegasus Hava Yolları'nın PERA isimli
321 uçağına hoş geldiniz. Samsun için uçuş süremiz 1 saat olacaktır. Ben kabin amirim Canan ve ekip arkadaşlarım iyi uçuşlar dileriz. Dear guests and children, Pegasus Airlines from the youngest flight in Turkey would like to welcome aboard our Airbus 321 named after Pera. Flight time to Samsun Airport will be 1 hour. My name is Canan, I'm the senior cabin crew on this flight. My crew and I, we wish you a present flight. Alors je connais ici, moi, on va bientôt décoller. Bon, je fais pause et après on reprend. Voilà, là maintenant on va décoller. Là maintenant on va décoller. Allez mon gars, c'est parti. Ça se voit, il va être compliqué le décollage. Je sais pas pourquoi. Je le sens trop. Pegasus technique. Allez, fais-le capitaine. Fais-le capitaine. On décolle. Sayın konuklarımız, kısa bir süre sonra inmiş olacağız. Kemerlerinizin bağlı olduğunu tekrar kontrol ediniz. Masalarınızı kapatınız ve güneşliklerinizi açınız. Elektronik cihazları ve cep telefonlarınızı cebinizde veya çantanızda muhafaza ediniz. Atterrissage à Samsun Çarşamba Airport. On va atterrir là. Allez, mon pilote. Hein? Çekiyorum. Allez, mon pilote préféré, file. Allez, mon pilote. Fais un bel atterrissage, s'il te plaît. On est vraiment très bas, très bas. On est trop bas. C'est parti, on va. Je sais même pas si je vois l'aéroport. Ouais, y a même pas un avion. Atterrissage, Samsun Çarşamba Airport. Bonjour Samsun. Il a là, ouais. Très bel atterrissage. On peut féliciter notre pilote. Vraiment. Il y a encore de la pile. Değerli misafirlerimiz, emniyetiniz için ikaz ışıkları sönünceye kadar kemerlerinizi çözmeyiniz ve yerlerinizden kalkmayınız. Lütfen uçaktan inerken kişisel eşyalarınızı yanınıza almayı,
bebek can yeleklerini kabin ekibine teslim etmeyi unutmayınız. Başüstü dolaplarını açarken ve eşyalarınızı alırken lütfen dikkatli olunuz. Cep telefonlarınızı şu andan itibaren kullanabilirsiniz. Pegasus ailesi olarak bizimle seyahat ettiğiniz için teşekkür ederiz. Dear guests, for your own safety, please remain seated with your seatbelts fastened until the seatbelt signs have been switched off. When you leave the aircraft, please make sure you have taken all your personal belongings and do not forget to hand back the infant life vest to the cabin crew. Please take care when opening overhead lockers. From now on, you may use your mobile phone. On behalf of the Pegasus family, we would like to thank you for flying with us. On vient d'atterrir à Değerli Samsun. misafirlerimiz, uçağımız henüz park yerine ulaşmamıştır. Lütfen emniyetiniz için kemerlerinizi çözmeyiniz, yerlerinizden kalkmayınız ve başüstü dolaplarını açmayınız. Uçak taksi yaparken meydana gelebilecek ani fren ve açık başüstü dolaplarından düşebilecek eşyalar yaralanmanıza sebep olabilir. Uçağımız park yerine ulaşıp kemer ikaz ışıkları söndükten sonra önünüzdeki yolcuların iniş önceliğine riayet ediniz. Bu kurallara uyulmaması durumunda Sivil Havacılık Genel Müdürlüğü tarafından yürürlükteki yasal düzenlemeler uyarınca idari para cezası uygulanacağını önemli hatırlatırız. Dear guests, the aircraft has not arrived at the parking position yet. Please remain seated with your seat belts fastened and do not open the overhead lockers. While taxiing, sudden brakes may cause carry-on items to fall from open overhead lockers which may cause injuries. After our aircraft reaches the parking position and the fasten seatbelt signs are switched off, please observe the landing priority of the passengers in front of you. We strongly remind you that in case of non-compliance with these rules, administrative fines will be imposed by the Directorate General of Civil Aviation in accordance with the legal regulations in force. Voilà, les gens, on part se garer. Hein. Je connais. Voilà, les gens. On va se garer. Non, ça, l'atterrissage, mais c'était juste trop compliqué. Je sais pas, c'était un peu compliqué, j'ai envie de dire. Après, je vous montrer l'aéroport, il est à Kikifro. C'est bon, on est bientôt garé. Un petit bonhomme là. C'est bon, alhamdoulilah, on est posé. Enfin, t'as capté. C'est bon. Bon, à tout à l'heure. Pour sortir de l'avion, t'as capté. Bon, les gens, on sort. Il y a chacun. Éclair. Si, ouais. Sen ben götür. Ne koyuyor? Sen bunu mu süreceksin? Bindirdiği yok. Hıyar.
ouais, nous voilà, bah, c'est vrai. Böyle gidiyordu gel. Dışarılara gidiyor. Allah Allah, elimi sarılıyor. Nerede? Şey. Ah ouais, il y a déjà, il va encore partir, etc. Il est parti. Je crois qu'il est seul avec ça. Regarde. Tamam. Bekleyin. Ben de yiyeceğim. Yemek yedim. Attends. Voilà les gens, on récupère sur des bagages. Regarde là, il y a un mec qui est en train de jouer. Il est en train de mettre les bagages. Il croit qu'on ne le voit pas. Je me demande où est le nôtre. Bizimkiler orada. Gördüm. Ana sen kemer kırdın mı? Tamam o zaman bu. Ha bu mu sizin? Dur şurada da bir tane var. Ana ne? Ah oui oui. Oğlum sen kimi çekiyor? Ya. Neyi çekiyor? Biter o. Bilmiyorum. Benim büyük valizim nerede? Tamam. Biri de yanında ya. Oğlum sen neyi çekiyorsun? Ah oui. Ah oui oui, bitti. Vas-y, Oğlum sen à tout à l'heure. kamerayı çekerken Là maintenant les gens, là on part. Là on sort de l'aéroport. Et je vais vous laisser là je pense. Et là, go vlog 3. Ha geldi. Il y a des amis de Stuttgart. Bonjour Samsung, vous allez bien Samsung? Moi je pense que je vais très bien, ouais. Très bonne année. Vraiment. Je passe même pas dans les contrôles, il y a pas de temps. Bon, moi les gars, je vous laisse là. Donc au vlog 3. Allez, mes ciao, abonnez-vous, like, commentez, c'est pas déjà fait. Et ciao!